da a croeso cynnes i'r Oedfa'r Bore yma. Yn braf iawn cael cwmni'n gilydd ar bore cyntaf wythnos i ddathlu yr atgyfodiad gyda'n gilydd ac addoli yr arglwydd. Croeso arbennig i Alun Bryn o Gapel Gomer yn Abertawe. Mae Alun yn hyniriad, ni'n gyfarwydd y John Derrick, sy'n bod i'n brigethu ni o'r blaen o Gapel Gomer. Mae Alun yn hyniriad yn yr eglwys, a ni'n gweddio bendith Duw ar y tŷ bore yma. Alun, wrth i ti agor y gair i ni, a heno, os dwi'n mynd. A ni'n gweddio bendith Duw ar ni hefyd, wrth i ni wrando ac wrth i ni addoli y bore yma. Memyr y bore yma yn Felyn Fôl, yn Llanelli, yn Cygethu. A cofiwch yn darllen mewn hynadledd y gweinidogion sydd yn y Bala, yn Mynydd Groes. Ni'n gofio'n gwydyn y Catrin gyda hynny hefyd wrth gwrs. Fori a dydd Mawrth. A Memyr yn anerch, fi'n credu, yn ystod y gynhadledd yna hefyd. Cyfarfodydd wythnos wedi bod ar y sgrin, ond cyfwch yn y cwrdd gweddi yn arbennig nos Fawrth ar Zoom am 7:15. Ac yna paned y sgwrs yw'r gwragedd bore dydd Mercher yn Caerdydd am y Mercher yn cyfarfod a'r bore dydd Sadwrn hefyd, fi'n credu, am y manylion fi'n meddwl wedi bod ar y sgrin. Jyst blaen rybydd ar y Sadwrn ola'r mis, tra bod eraill yn dathlu cael y geiaf, mae'n fwriad dathlu ffair goleuni. A mae Lois yn chwilio am unrhyw syniadau sydd gan bobl, a os chi eisiau rhannu hwnna gyda hi, dwi'n falch iawn o dderbyn y syniadau yna. Ond y bwriad yw ar nos Sadwrn yna, neu'r dydd Sadwrn yna, i gael rhyw fath o ddigwyddiad gyda'n gilydd. Ac yna, ar ddiwedd yr Oedfa, mae'n gyfle i gael paned yn y cefen fan hyn. Gan bod hi'n braf wythnos yma, mae cyfle yn y paned i fas, os chi'n dymuno. Os chi'n mynd mas i'r cefen, mae'n ardal bach yn y cefen fan hyn. Mae'r llawr dal yn ymwrdled mas yna. Felly os chi'n mynd mas fyna, peidiwch dod nôl mewn i'r capel i fynd nôl allan, ond hytrach ewch o gwmpas y capel. Mae yna lwybr sy'n mynd rhwng yr ochr yna fi'n credu, i safio ni rhag clynhau. Croeso chi fynd ar paned i fas, un ar y cefen neu i'r ffrynt y capel yn gwirionedd. Dyna'r coeddiadau. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd yw, ti sydd yn heiddi yn mawl a'n clod ni i gyd. Ti Duw creawdwr mawr i hunan, yr un sydd wedi llyfaru a pob peth wedi greu trwy dair di. Ti sydd wedi ein creu ni yn ôl dy lun a thelwyd dy hun. Ti yr un sydd wedi cadw ymwneud â ni fel pobl, gweitha'n gwrthryfel ni, gweitha'n pechod ni. Ti sydd wedi rhoi dy fab dy hun yn iawn yn y llyn, fel bod ni trwy farwolaeth yn cael bywyd tragwyddol gyda ti. Arglwydd ni am daddoli di, ni am dyfoliannu di, ni am rhoi i ti y bore yma. Y lle i ti'n unig yn deilwng ohono. Ac ni am blygu o'th flaen di. A mawrygu enw'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio trwy waith yr Ysbryd Glân, bydde di'n rhoi nerth a gallu i ni heddi i ddod ata ti yn edifeiliol, i ddod ata ti gyda chalonnau sydd yn barod i ganu mawl, i ddod ata ti gyda clistiau sydd yn barod i wrando ac i ymateb i'r hyn sydd gyda ti ddweud wrthyn ni, gan dderbyn y mae dy air di yw. O Dduw, wnei di rhoi dy allu ath nerth i ni y bore yma, i ymateb yn gywir i ti, ac i ti trwy ddysbryd, lanw'n calonau a gaddoliad. A bydden ni wrth yn bodd gyda'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, bydd gyda Alun wrth fe yn harwen ni.
Ro dy air iddo fe. Ro gryn yr ysbryd glân, a gawdurdod yr ysbryd glân yn y gair wyt ti'n rhoi. A bydde di ni adael roedfa gan wybod bod ni wedi cyfarfod ar Duw byw, o Dduw. Mae'r pethau ni'n gofyn, maen nhw'n bethau ni ddim yn gallu creu ni. Ti hwnt i ni, ac felly ni'n gofyn am dy ras ti. I ti trigarhau, ac i ti fawrygu denw yn ein plith ni y bore yma. Gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Iawn, wel, bore da. Mae'n hyfryd i allu ddod atoch chi bore yma a gwneud y daith lawr yr M4 i gwrdd â brodyr y chwiorydd. Dyn ni ddim wedi cyfarfod o'r blaen. Wel, diolch i rhodri am y gair o weddi ac am groesawu bawb. Nawr ni ddechrau ein gwasanaeth ni bore yma drwy ganu. Canu o'r llyfr emynau emyn rhif 30. O cenwch fawr i'r arglwydd, y ddeiar fawr i gyd, ac am ei iechydwriaeth, molienwch ef o hyd. Mynegwch ei ogoniant, tra ddyrchafedig yw. Mae'n ben goriwch y diwiau, mae'n arglwydd dynol rhyw. Emyn rhif 30. Dyn ni'n mynd i ddarllen o Salm 19, a nid dyma yw'r darlleniad ar gyfer y bregaeth, mae'n rhaid i ddweud. Ni'n mynd i ddarllen y darlleniad ni'n edrych arni yn y bregaeth fel rhan o'r bregaeth. Dwi eisiau darllen Salm 19 i ni nawr. Y mae'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw, a'r ffurfafen yn mynegu gwaith ei ddwylo. Y mae dydd yn llefaru wrth ddydd, a nos yn cyhoeddi gwybodaeth wrth nos. Nid oes iaith na geiriau ganddynt, ni chlywir ei llais. Eto fe a i sain allan drwy'r holl ddeiar, a'i llyferydd hyd ei thafoedd byd. Ynddynt gosododd babell i'r hael, sy'n dod allan fel priodfa y boi ystafell. Yn llon fel campwr yn barod i redeg cwrs. O eithaf y nefoedd y mae'n codi, a'i gylch hyd yr eithaf arall, ac nid oes dim yn cuddio rhag ei wres. Y mae cyfraith yr arglwydd yn berffaith, yn adfywio'r enaid. Y mae tystiolaeth yr arglwydd yn sicr, yn gwneud y syml yn ddoeth. Y mae deddfau'r arglwydd yn gywir, yn llawenhau'r galon. Y mae gorchymyn yr arglwydd yn bir, yn goleo'r llygad. Y mae ofn yr arglwydd yn lân, yn para am byth. Y mae barnau'r arglwydd yn wir, yn gyfiawn bob un. Mwy dymunol ydynt nag air, na llawer o air coeth, am ylysach na mêl,
ac na diferion diliau mêl. Trwyddyn twy hefyd rhybuddir fi, ac o'i cadw y mae gwobr fawr. Pwy sy'n dirnad i gamgymeriadau? Glanhafu oddi wrth fy meau cudd. Cadw dy was oddi wrth bechodau beiddgar, rhag iddynt gael y llaw uchaf arnaf. Yna byddaf yn ddifeus, ac yn ddieog o bechod mawr. Byddai'r geiriau fy ngenau'n derbyniol gennyt, a myfyrdod fy nghalon yn gymeradwy i ti, o arglwydd fy nghraig am prynwr. Ni'n diolch i Dduw am ei air. Wel, dwi eisiau rannu stori gyda'r plant nawr, ond dwi ddim yn mynd i ofyn i chi gyd ddod i'r blaen, peidiwch â phoeni. Pan dwi'n athro yn ystod yr wythnos, a dwi'n gwybod pan dwi'n gofyn i blant i ddod i'r blaen, dwi ddim yn byth hawdd i gael llwyth o blant i symud, felly dwi ddim yn mynd i ofyn i chi symud. Ond mae gennym fi stori dwi eisiau rannu gyda chi. Mae'n ddameg mae Iesu yn ei rannu. A mae'n stori wnaethon ni edrych arni yn ein clwb ieuenctid ni Nos Fercher. A Nos Fercher nath Elen, fy ngwraig i, sy'n eistedd yn y blaen fan hyn yn jwmper lliwgar. Nath hi rhannu gyda'r ieuenctid Nos Fercher. Dwi'n mynd i treial gwneud cystel job nawr. A mae'r stori yn, dim ond un adnod yw e. Ond dyma beth mae Iesu'n ei ddweud. Mae teyrnasiad yr un nefol fel trysor wedi guddio mewn cae. Dyma rhywun yn ei ffeindio ac yna'n ei guddio eto. Wedyn mynd yn llawen a gwerthu popeth oedd ganddo mwyn gallu prynu'r cae hwnnw. Dwi'n cofio pan o'n i yn ifanc. Mi oedd na, trend bod ni'n prynu, be ni'n gael yn metal detectors, so bod gan rai ohonoch chi un o'r rhain. A ni'n gweld nhw lawr yn Bai Abertawe hefyd, pan ni'n mynd ar wac ar hyd y ffrynt yn Abertawe. Mae yna bobl allan gyda'i metal detectors nhw yn chwilio am drysor. A'r digwydd bod, mi ddath na ddyn i tŷ mam a dad unwaith yn gofyn, a gawn ni fynd rownd y cae tu ôl i'ch tŷ chi gyda metal detector. A nath o ddod o hyd i ben axe, beth yw axe? Bwyell. Ffindio ben bwyell yn y ca. A nath i ryw amgueddfa o le. Ond ta beth, mae'r dyn yn y stori yma, mae'n chwilio am drysor. Mae'n chwilio am drysor. A mae'n mynd trwy ryw gae yn chwilio am y trysor yma. Mae'n dod o hyd i drysor wedi cuddio yn y cae. A mae'n amlwg bod y dyn yma yn chwilio am drysor, oherwydd chi ddim jyst yn dod ar draws trysor wedi guddio dan y ddaear, rhaid bod chi'n palu amdano fe. So mae'r dyn yma, mae'n dod o hyd i drysor. A wedyn mae'n mynd a'n penderfynu, mae rhaid i fi gael y trysor yma. Mae rhaid i fi wneud y cwbl dwi'n gallu mwyn cael gafael ar y trysor yma. Felly be mae'r dyn yn wneud? Mae'n mynd, mae'n gwerthu pob peth sydd ganddo fe mwyn prynu'r cae yma lle mae wedi ffindio y trysor. Nawr, mae'r stori yma yn pwyntio ni at wirionedd dyfnach. Fel mae lot o storïau Iesu yn wneud, mae'n dweud stori mwyn dangos rhywbeth, rhyw wirionedd i ni. A dyma'r gwirionedd dwi eisiau bod ni'n deall bore yma. Iesu Grist ei hun yw'r trysor. A mae un drysor sydd werth y cyfan arall sydd gyda ni a mwy. Mae werth i ni roi'r cyfan arall i ffwrdd mwyn gallu cael Iesu Grist. Mae hwn yn rhywbeth nath Elen sylweddoli pan oedd hi yn rhyw 15 mlwydd oed. Mae'n rhywbeth nes i sylweddoli pan o'n i'n 21 mlwydd oed. Mae Iesu Grist yn drysor sydd mae werth i ni roi'r cyfan arall i ffwrdd mwyn i ni gael Iesu Grist. Pam hynny? Wel, oherwydd mae ganddo fe faddeuant i ni. Mae pob un ohono ni wedi brifo Duw. Ni oedolion, chi blant, i ni gyd wedi gwneud rhywbeth sydd yn brifo Duw. Ond mae Iesu Grist yn cynnig maddeuant am hynny, oherwydd bod wedi mynd i'r groes. Aeth e'r groes yn ein lle ni, a felly, drwy gredu ynddo fe, drwy roi ein bywydau ni iddo fe, dyn ni yn cael maddeuant. Dyna beth dwi eisiau chi blant feddwl am yn ystod yr wythnos sydd yn dod nawr. Mae Iesu Grist yn drysor, oherwydd mae ganddo fe faddeuant ar ein cyfer ni. Ydych chi eisiau'r y trysor yna?
Ond ni'n mynd i ganu eto nawr, tro yma o'r atodiad emyn rhif 19. Fod i togoniant cyflawn, gyda'r dad cyn bod y byd, oedd yn heiddi uwch dychymyg, mawl angylion nef i gyd. Roedd gogoniant mwy rhyfeddol pan ddibrisiais di dy hun. Dyw mewn cnawd, yn mynnu gwisgo, tywel gwasanaethwr dyn. Emyn rhif 19. Gadewch ni droi at yr arglwydd Dduw mewn gweddi. Ein tad sydd yn y nefoedd. I ni'n diolch i ti, ein bod ni fel eglwys di yn gallu dod ger dy fron di yn awr. Arglwydd, dyn ni yn cyffesu, dyn ni'n cyfaddef bod pob un ohonom ni wedi pechu yn derbyn di. A'r pechod hwnnw, arglwydd, yn talu cyflog marwolaeth. Ond arglwydd, ni'n diolch i ti maint ein pechod, maint ein gwrthryfel ni, arglwydd, o dy flaen di. Wyt ti wedi dewis ein caru ni cyn creu y byd, cyn gosod sylfaenau'r byd, arglwydd. Ni'n diolch i ti bod ti wedi ein caru ni yn Crist Iesu. Bod ti, arglwydd, cyn creu y byd wedi gosod y cynllun yn ei le, mwyn ein achub ni. O Dduw, ni'n diolch i ti am dy gariad tuag ato. Ac yn dy sofraniaeth, arglwydd, bod ti wedi danfon dy fab Iesu Grist i'r byd,
mwyn byw y bywyd perffaith, hollol efydd doedden ni ddim yn gallu. Mwyn marw yn ein lle ni ar y groes yn cymryd y gosb roedden ni'n ei heiddi. Ac yn atgyfodi yn fuddigol dros y bedd arglwydd. Ni'n diolch I ti am yr hyn o rwy ti wedi gwneud drwy dy fab Iesu Grist. Yr hyn sy'n golygu arglwydd ein bod ni'n gallu dod ger dy fron di nawr. Nid fel dieithried, nid fel gylynion, ond fel dy blant di. Yn dalw di yn dad arglwydd ni'n diolch I ti ein bod ni'n gallu galw Aba Dad arno ti. Oherwydd yr hyn rwy ti wedi gwneud drosom ni drwy Iesu Grist. Ni'n diolch arglwydd bod ni wedi ein mabwysiadu yn blant I ti ac yn dod arglwydd yn frodyr am chwiorydd i'n gilydd. Arglwydd ni'n diolch I ti am yr eglwys. Diolch am dy gorff di fan hyn ar y ddaear arglwydd. Yn diolch bod ti wedi gosod tystiolaeth fan hyn I gyhoeddi dair di, I gyhoeddi'r newyddion da. Arglwydd ni'n diolch bod ti yn ein defnyddio ni. Arglwydd ein bod ni dal yn bobl syrthiedig ffeiledig. Ni'n diolch I ti o Dduw bod ti'n dewis ein defnyddio ni mwyn gweld y pobl o'n cwmpas ni yn dod I thnabod di. O Dduw, ni'n gweddio am ddewrder. Ni'n gweddio am nerth yr ysbryd glân. A wneud I llenwi ni gyda dy ysbryd di o Dduw. Mwyn I ni allu cyrraedd y pobl yn ein cymuned ni gyda yr Efengyl. Arglwydd ni'n cyflwyno'r pobl sydd yn ein bywydau ni I ti. Cyflwyno teulu arglwydd nad sy'n dynabod di. Cyflwyno ffrindiau arglwydd, ffrindiau oes, falle ffrindiau yn y gwaith, ffrindiau yn yr ysgol arglwydd. Ni'n cyflwyno nhw I ti nawr. Yn gweddio am wneud I ein defnyddio ni fel tystion I ti. Byddai'r pobl yn arglwydd yn clywed y gwirionedd drwm ni. Bydden nhw'n dod arglwydd I weld eu bod nhw wedi pechu yn derbyn di, ond bod yna gobaith ar gael yn o ti. A wneud I plis defnyddio ni o Dduw. Arglwydd bran ni'n ddoeth. Rhodd irnadaeth I ni arglwydd dwi'n gweddio. Mwyn I ni weld y cyfleoedd pan maen nhw'n codi. Mwyn I ni allu cyrraedd pobl ar newyddion da. Arglwydd ni'n gweddio yn ein bywydau personol ni. Y bydden ni yn dystiolaeth I ti drwy ddod yn debycach I Iesu Grist bob dydd o arglwydd. Ni'n diolch bod ti drwy'r ysbryd glân yn tyfu ffrwyth yr ysbryd yn ni. Ni'n gweddio arglwydd y byddai'r ffrwyth yna yn amlwg i'r rhai sydd o'n cwmpas ni. Y byddai arglwydd ein buchedd ni yn dod a chlod a mawl I denw di. Ni'n gweddio hyn arglwydd nid oherwydd ein bod ni eisiau ymddangos yn well neu ymddangos yn fwy sanctaidd na'r pobl yn cwmpas ni o Dduw, ond yn bennaf arglwydd oherwydd ein bod ni eisiau dod â chlod a mawl I denw di. Oherwydd ti arglwydd sydd yn heiddi'r clod a'r mawl I gyd. Arglwydd ni eisiau gweld enw di yn cael ei anrhydedu. Arglwydd ni'n gweddio y byddai dy deyrnas di yn dod. Ni'n ysu am y dydd arglwydd. Ni'n ysu yn amyneddgar am y dydd, lle byddwn ni'n cael dy weld di wyneb yn wyneb mewn creadigaeth newydd. O tan hynny arglwydd ni'n gweddio, diled dy deyrnas. Diled dy deyrnas di o Dduw. Ni'n gweddio arglwydd bydde dy ewyllys di yn cael ei wneud yn ein bywydau ni. Ni'n cydnabod arglwydd, ni ddim yn gwybod beth sy'n dda I ni. Lle ni'n plygu arglwydd, ni'n cyffesu arglwydd, ni'n cyfaddau, mae ti sydd yn gwybod o'r. Lle arglwydd ni'n gweddio y bydde dy ewyllys di yn cael ei wneud yn ein bywydau ni. Arglwydd ni'n gweddio, a wneud I ddarparu ar ein cyfer ni. Arglwydd a wneud I roi i'n bara beunyddiol I ni. Rhoi ni'r hyn dyn ni angen arglwydd i'n cadw ni'n fyw. A diolch I ti arglwydd bod ti wedi darparu ar ein cyfer ni mewn ffordd mor helaeth. Mewn ffordd mor llawn arglwydd. Diolch I ti cyn unrhyw beth arall bod ti wedi llenwi ein bywyd ni gyda dy bresenoldeb di. Bod ni yn cael dy adnabod di arglwydd. Diolch arglwydd yn dy bresenoldeb di. Bod yna llawenydd mor llawn o arglwydd. Arglwydd ni'n gweddio a wneud I faddau ni oherwydd ein bod ni'n dygaru di arglwydd, dyn ni dal yn pechu yn derbyn di. Arglwydd, does yna ddim un weithred perffaith ynom ni. Mae pob dim dyn ni'n neud arglwydd wedi steinio gan ôl pechod. Lle ni arglwydd, ni'n gofyn am fyddeiant yn enw Iesu Grist. Yn ymddiried yn y ti arglwydd, bod ti yn Dduw sydd wedi maddau holl bechod ein gorffennol ni. Pechod sydd yn ni nawr a phechod ein dyfodol ni arglwydd, oherwydd
Bod ti'n gweld y cyfan yno ni o Dduw, a dal yn dewis ein caru ni. Arglwydd, ni'n diolch I ti am dy fyddeuant di. Arglwydd, ni'n gweddio am wneud I gadw ni rhag temtasiwn, cadwa ni rhag brofedigaeth, arglwydd. I ni yn trystio o Dduw. Os oes na rhyw dreial yn dod ger ein bron ni, dyw e ddim yn un rwy ti ddim wedi roi'r nerth I ni ei wrth sefyll o arglwydd. Ac eto, ni'n gweddio, oherwydd ein gwendid ni, arglwydd, am wneud I cadw ni rhag profedigaeth. Cadwa ni rhag yr un drwg, arglwydd. Yr un o'n I gyd ar rhyw dro yn ei wasanaethu yw naill ai o'n i'n gwybod hynny neu ddim, arglwydd. Ond ni'n gweddio am wneud I cadw ni rhag yr un drwg. Gadw ni ffocysu ein sylw ni arna ti o arglwydd, o hyd, yn ddyddiol, arglwydd, pob awr o'n bywydau ni. A fydde ti'n destun, arglwydd, i'n calonau ni, i'n meddyliau ni, i'n eneidiau ni, arglwydd. O Dduw, ni'n gweddio hyn I gyd oherwydd bod ti yn sofran, bod ti yn sanctaidd, a bod Duw wyllys ti yn dda. Arglwydd, ni'n trystio bod ti yn gweithio pob dim ar lles y rhai sydd yn digaru di. Felly, arglwydd, ni'n cyflwyno'r holl bethau yma I ti. Arglwydd, hefyd, ni'n meddwl am y rhai nad sydd yma bore yma, rhai sydd yn sal, arglwydd, rhai sydd yn gaeth i'w cartrefi nhw, rhai arglwydd falle sydd wedi colli ffordd ar hyd y daith. Ni'n cyflwyno nhw I ti hefyd, arglwydd. Yn gweddio a bydde dy bresenoldeb di yn glir iddyn nhw, a bydde ti yn agos o Dduw. A bydde ti yn eu cysuro nhw o arglwydd. Oherwydd dim ond ti, arglwydd, sydd yn gysur I ni mewn gwirionedd yn y byd yma. Dim ond ti, arglwydd, all fod yn wir gysur I ni. Arglwydd, ni'n gweddio hyn I gyd yn enw dy fab Iesu Grist, neu enw hyfryd ef. Amen. Wel, dyn ni'n mynd I ganu eto, rhif 55 o'r atodiad. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn bod y byd. Rhoes y sêr a'r holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Rwyt yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd drwy dy lef, boed i'r tir a'r môr dyfoli gyda lluoedd daear a'r nef.
ei gwaith, Duw arglwydd bobeth sy'n, ac yn seiliau gwneud y goriad drwy bob gwlad. Wel, dwi'm yn gwybod amdanoch chi, ond oedd y sawl peth pan o'n i'n ifanc, dwi'n edrych nôl a dwi'n cofio, pethau od oedd yn achosi penbleth i mi. Ac un o'r pethau yna, un thought ges i am dipyn o amser oedd go iawn yn pyslo fi, oedd sut mae donuts yn cael eu creu. Lle od i ddechrau felly, ond bewydd. Oedd traddodiad reit cryf yn ein teulu ni yn tyfu lan o gael pwdin go iawn ar ôl swper bob nos. Dwi wedi tyfu lan yn fwy pwdin reis, apple crumble, cherry pie ac yn y blaen. Ac un o'r ffefryn bach dyma oedd yn arwain yn meddwl i de, sut maen nhw'n cael filling mewn i'r donuts? Sut maen nhw'n llenwi nhw? Sut maen nhw'n cael y jam mewn i ganol y lwmpyn yma o does? A o'n i'n rhedeg trwy sawl sefyllfa dychmygol yn meddwl i, efe bod nhw yn ffurfio'r pastry, yn rhoi domen o jam yn y canol, ei rolio fe lan a'i roi yn y ffwrn. Wel, nage. Os chi byth wedi gwneud donuts, fyddwch chi'n gwybod. Maen nhw yn creu ac yn pobi'r donuts fel un plaen, ac yna maen nhw'n chwistrellu'r filling mewn i ganol y donut. Maen nhw'n ffurfio y donut yn gyntaf, ac yna maen nhw yn ei lenwi e. Ffurfio a llenwi. Ac yn y darlun yma o pobi donut, mae thema ein pregeth ni y bore yma. Ffurfio a llenwi. Wrth i ni ddarllen hanes Genesis 1, i ni'n gweld Duw yn gwneud yr union beth yna. Ffurfio a llenwi. I ni'n darllen ar gychwyn cyntaf y Beibl, bod Duw yn ymdrin â ddeiar sydd yn aflunaidd ac yn wag. Mae Beibl.net yn ei alw hi'n anhrefn gwag a'r Saesneg yn cyfeirio ati fel formless void. Gwacter heb unrhyw ffurf iddi. A dyma beth mae Duw yn ei ymdrin â yn y broses o greu. Yr anhrefn gwag, the formless void. I ni'n darllen yn Genesis 1 bod Duw yn mynd ati i ddelio gyda'r anhrefn gwag yma yn ei gyfanrwydd. Mae'n delio gyda phob agwedd ohoni. Hynny yw, mae'n delio gyda'r anhrefn ac yna mae'n delio gyda'r gwacter. Sut? Wel, drwy ffurfio a drwy lenwi. Mae'n rhoi trefn i'r anhrefn ac yn llenwi y gwactod. Dyma oedd y gwaith nath Duw ymroi iddi yn y cychwyn cyntaf, ffurfio a llenwi. Nawr, dwi am ni ddarllen nawr Genesis 1. Os oes gennych chi Beibl, neu os chi'n defnyddio'r Beibl ar eich ffôn, croeso chi droi at y darlleniad gyda fi. Ni'n mynd i ddarllen Genesis 1 yn ei gyfanrwydd. A dadbacio beth mae'n ei olygu bod Duw wedi ffurfio, bod Duw wedi llenwi, a beth mae hynny'n ei olygu ar ein cyfer ni. Felly Genesis 1. Yn y dechreuad, creuodd Duw y nefoedd a'r ddeiar. Roedd y ddeiar yn aflunaidd a gwag, ac roedd tywyllwch ar wyneb y dyfnder, ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. A dywedodd Duw, bydded goleuni, a bu goleuni. Gwelodd Duw fod y goleuni yn dda, a gwahanodd Duw y goleuni oddi wrth y tywyllwch. Galwodd Duw y goleuni yn ddydd a'r tywyllwch yn nos, a bu hwyr a bu bore y dydd cyntaf. Yna dywedodd Duw, bydded ffurfafen yng nghanol y dyfroedd, yn gwahanu dyfroedd oddi wrth ddyfroedd. A gwnaeth Duw y ffurfafen, a gwahanodd y dyfroedd o dani oddi wrth y dyfroedd i'r glaw iddi. A bu felly.
Galwodd Duw y ffurfafen yn nefoedd, a bu hwyr a bu bore yr ail ddydd. Yna, dywedodd Duw, casgler ynghyd y dyfroedd dan y nefoedd i un lle, ac ymddangosed tir sych, a bu felly. Galwodd Duw y tir sych yn ddaear, a chronfa'r dyfroedd yn foroedd, a gwelodd Duw fod hyn yn dda. Dywedodd Duw, dyged y ddaear dyfiant, llysiau yn dwy'n had, a choed ir ar y ddaear yn dwy'n ffrwyth a had ynddo, yn ôl ei rhywogaeth. A bu felly. Dygodd y ddaear dyfiant, llysiau yn dwy'n had yn ôl ei rhywogaeth, a choed yn dwy'n ffrwyth a had ynddo, yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. A bu hwyr a bore y trydydd dydd. Yna dywedodd Duw, bydded goleuadau yn y ffurfafen y nefoedd, i wahanu'r dydd oddi wrth y nos, ac i fod yn arwyddion i'r tymhorau, a hefyd i'r dyddiau a'r blynyddoedd. Bydded iddynt fod yn oleuadau yn ffurfafen y nefoedd i oleuo ar y ddaear. A bu felly. Gwnaeth Duw y ddau olau mawr, y golau mwyaf i reoli'r dydd, a'r golau lleiaf y nos, a gwnaeth y sêr hefyd. A gysododd Duw hwy yn ffurfafen y nefoedd i oleuo ar y ddaear, i reoli'r dydd a'r nos ac i wahanu'r goleuni oddi wrth y tywyllwch. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. A bu hwyr a bore y pedwerydd dydd. Yna dywedodd Duw, heigied y dyfroedd o greaduriaid byw, ac uwchlaw'r ddaear a heded adar ar draws ffurfafen y nefoedd. A chreuodd Duw y morfilod mawr, a'r holl greaduriaid byw sy'n heigio yn y dyfroedd yn ôl ei rhywogaeth, a phob aderyn asgellog yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hwn yn dda. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch a llanwch dyfroedd y moroedd a lluosoged yr adar ar y ddaear. A bu hwyr a bore y pumed dydd. Yna dywedodd Duw, dyged y ddaear greaduriaid byw yn ôl ei rhywogaeth, anifeiliaid, ymlusgiad a bwysfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth. A bu felly. Gwnaeth Duw y bwysfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth, a'r anifeiliaid yn ôl ei rhywogaeth, a holl ymlusgiad y tir yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw, yn ôl ein llun ni, i lywodreithi ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliaid gwyllt, ar yr holl ddaear, ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddaear. Felly creuodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creuodd ef, yn wrw ac yn fenyw y creuodd hwy. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch. Llanwch y ddaear a darostyngwch chi. Llywodraethwch ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo ar y ddaear. A dywedodd Duw, rwyf yn rhoi i chwi bob llyseien sy'n dwy'n had ar wyneb y ddaear, a phob coeden a had yn ei ffrwyth, byddant yn fwyd i chwi. Ac i bob bwysfil gwyllt, i holl adar yr awyr, ac i bopeth sy'n ymlusgo ar y ddaear, popeth ag anadl einioes ynddo, bydd pob llyseien glas yn fwyd. A bu felly. Gwelodd Duw y cwbl a wnaeth, ac yr oedd yn dda iawn. A bu hwyr a bu bore y chweched dydd. Ac ni'n diolch i Dduw am ei air. Wel, fel rhyw fath o fframwaith ar gyfer ein astudiaeth i ni bore yma, swn ni feddwl am diwrnodau 1 i 3 a diwrnodau 4 i 6 yn hanes y creu fel 2 bloc distinct. Gyda diwrnodau 1 i 3 yn dangos y ffurfio, a diwrnodau 4 i 6 yn dangos y llenwi. Wedi clywed y darlun yma'n cael ei ddefnyddio gan ddyn o'r enw Jim Hamilton, bod Duw yn paratoi y canfas ar ddiwrnodau 1 i 3, ac yn llenwi'r canfas wedyn a lliw ar ddiwrnodau 4 i 6. Ar y diwrnod cyntaf, ni'n gweld Duw yn creu golau. Mae'n gwahanu'r golau o'r tywyllwch. Mae'n ffurfio golau. Ar y 4ydd dydd wedyn, yn yr ail bloc, yn y bloc llenwi, mae'n creu'r haul, y sêr a'r lleiad,
mwyn llenwi'r bydysawd, mwyn llenwi ei greadigaeth a golau. I ni'n gweld Duw yn ffurfio, i ni'n gweld Duw yn llenwi. Ar yr ail ddiwrnod wedyn, i ni'n gweld Duw yn gwahanu'r dyfroedd ac yn ffurfio yr awyr. Ar y 5ed diwrnod sydd yn cyfateb i'r ail, mae Duw yn llenwi'r awyr, a mae'n llenwi'r moroedd gyda chreaduriaid, eto yn ffurfio ac yn llenwi. Ar y 3ydd diwrnod, mae Duw yn ffurfio'r tir a mae'n rhoi planhigion ar y tir. Ac ar y 6ed diwrnod, mae'n llenwi'r ddaear gyda chreaduriaid, ac yn sefydlu Adda ac Efa ar ei lun a'i ddelw ef, fel y crown jewel os licech chi, yn ei greadigaeth. Mae'n ei gosod nhw i fod yn feistri i ofalu am y greadigaeth. Ni'n gweld eto, mae Duw wedi ffurfio ac mae Duw wedi llenwi. Mae beth anhygoel i'w ddweud fan hyn bod Duw wedi dewis creu dynolryw ar ei lun a'i ddelw ef. A mae pwynt sydyn dwi eisiau ni gymhwyso fan hyn. Yn ystod yr wythnos dwi wedi bod yn darllen llythyr Iago. Ond mae Iago yn apelio at y testun hwn. Mae Iago yn nodi hwn. Gyda'n tafodau ni, i ni'n bendithio yr arglwydd a'r tad. A'r tafod hefyd yr ydym yn melltithio rhai a luniwyd ar ddelw Duw. Fel Cristnogion, ni'n rhoi gwerth i fywyd dynol oherwydd y gwirionedd ein bod ni wedi creu ar lun a delw Duw. Dyma sy'n lliwio ein barnu yn safbwynt ni ar eith erthyliad, ar amddiffyn bywydau unrhyw rai sydd yn methu ag amddiffyn ei hunain. Ond rhaid ni ofyn ydy'r ymagwedd yna yn ymestyn i'r ffordd i ni'n siarad am eraill, mae Iago yn ei ddweud, wrth iddo fe apelio at y testun yma yn Genesis 1. Ydyn ni'n rhai sydd yn defnyddio ein tafodau mwyn melltithio pobl sydd wedi creu ar lun a delw Duw. Os felly mae rhaid ni gofio, Duw sydd wedi creu y pobl hynny. Wrth gwrs, maen nhw'n pobl syrthiedig fel dyn ni gyd. Pobl ffeiledig fel mae pob un ohono ni, ond dal rhai sydd wedi ei llunio ar ddelw Duw. Mae hwn yn wirionedd rhyfeddol. Mae'n rhaid i ni ei gofio wrth ymdrin ag unrhyw un. Ond yn ôl at y pwynt dwi eisiau bod ni'n canolbwyntio arni heddiw. Mae Duw wedi ffurfio y ddaear, mae e wedi ffurfio'r bydysawd, ac mae e wedi dewis llenwi y ddaear a'r bydysawd. Mae e wedi llenwi'r ddaear gyda bywyd, a mae e wedi gosod Adda ac Efa yn ben ar y cwbl. Mae Duw wedi ffurfio, mae Duw wedi llenwi, a mae e wedi gosod trefn ar y greadigaeth. Yn Genesis 1, ni'n gweld Duw yn edrych ar yr anhrefn gwag. Mae'n edrych ar y formless void yma, ac mae'n dod â threfn, a mae'n dod â llawnder. Mae'n meddwl am y creu fel hyn, yn amlygu agwedd o gymeriad Duw i ni. Dwi'n teimlo ambell waith ni'n gallu dod at Genesis gyda'r un lens o hyd. Mae dod at Genesis gyda lens ychydig yn wahanol, neu bod ni'n shifftio'r ffocws ychydig yn wahanol, yn amlygu agwedd newydd i ni o gymeriad Duw, neu atgyfnerthu agwedd o gymeriad Duw i ni. Wrth i Dduw greu yn y modd yma, mae'n dangos rhywbeth i ni am ei gymeriad e. A'r pwynt dwi eisiau bod ni'n ffocysu arni heddiw, bod ni'n cymryd o yma heddiw hwn, bod Duw yn Dduw digoneddus. He is a God of abundance. Mae'n Dduw sydd â helaethrwydd iddo fe. Mae e wedi dewis llenwi'r bydysawd gyda'r hyn mae e wedi ei greu. Pan dwi ag Elen yn mynd ar ein travels ni lan i'r gogledd i weld ei theulu hi, un o'r pethau dwi wrth y modd yn neud yw eistedd tu allan gyda'r nos, edrych mas ar yr awyr, a jyst gweld y sêr, achos mae'r awyr mor glir i gymharu â y llygredd sydd yn ni yn Treforys. Yr un peth nôl adre yng Ngheredigion, dwi wrth y modd yn gweld y llwybr lleithog, y Milky Way, yn un llinell glir ar draws awyr y nos. Ond wedyn rhyfeddu wrth feddwl, Duw sydd wedi gosod pob un o'r sêr yna yn ei le.
Mae wedi rhoi cyfan yn ei le mwyn llenwi ei fydysawd e. Mae gogoniant Duw i'w weld yn llawnder yr hyn mae e wedi ei greu. Meddyliwch am rhaglenni dogfen David Attenborough. Dwi fel athro gwyddoniaeth, dwi wrth y modd yn gwylio'r rhaglenni dogfen yma. A fi'n siŵr bod chi'n gallu gweld nhw, y darluniau yna, o'r miloedd ar filoedd o bysgod yn symud o gwmpas mewn un ysgol. Lluoedd o adar yn symud gyda'i gilydd trwy'r awyr, amrywiaeth eang y bywyd sydd ar y ddeiar. Mae Duw wedi llenwi y bydysawd, ac mae wedi llenwi'r byd i gyd gyda bywyd. Mae'n Dduw digoneddus, sydd yn rhoi bywyd, ac sydd yn ymhyfrydu mewn bywyd. Mae e wrth i fodd â bywyd. Mae e wedi dewis yn fwriadol o'r cychwyn i lenwi'r ddeiar gyda bywyd. Wrth i ni feddwl am ddigonedd Duw, am y ffaith bod Duw wedi llenwi'r bydysawd ar ddeiar, efallai bod yna cwestiwn yn codi. Felly bod rai ohonoch chi fan hyn sydd ddim yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly bod rai ohonoch chi sydd yma yn archwilio ar daith ffydd. Felly un o'r cwestiynau sydd gyda chi yw, os ydy Duw yn un sydd wedi llenwi'r byd, pam bod yna gymaint o angen? Pam bod yna gymaint o bobl yn mynd heb fwyd neu heb iechyd? Mae hwn yn rhywbeth mae'n rhaid i ni fel Cristnogion ddeall hefyd. Rhaid i ni reslo gyda fe, achos wrth i ni efengylu, wrth i ni rannu'r newyddion da gyda phobl, wrth i ni rannu'r hyn mae Duw wedi gwneud ar gyfer y byd, mae hwn yn gwestiwn sydd yn mynd i ddod. Mae'n gwestiwn sydd gan anghredinwyr, mae'n gwestiwn dwi'n cael yn yr ysgol gan blant yn aml iawn. Os yw Duw gyda gymaint i'w roi, pam bod yna gymaint o angen? A rhaid ni weid, mae'n gwestiwn teg. Mae'n gwestiwn rhesymegol i'w ofyn. Sut i ni fel Cristnogion felly yn ymateb i gwestiwn felly? Wel, un o'r pethau gallwn ni ei wneud yw ddod yn ôl at Genesis. A chofio be wnaeth Duw ar y 6ed dydd. Gosododd Duw Adda ac Efa yn feistri ar y greadigaeth, i lywodraethu arni, i gofalu amdani. Ond fe fethodd Adda ac Efa yn eu tasg nhw. Aethon nhw bechu yn erbyn Duw. A thrwy hynny, ddaeth ffechod a marwolaeth mewn i'r byd. A mae'r greadigaeth gyfan wedi sarnu oherwydd pechod Adda ac Efa. Mae Paul yn siarad am hwn yn 8fed pennod Rhufeiniaid. Pechod sydd wedi nodweddu dynolryw ers y cychwyn. Mae'r greadigaeth yma wedi ei sarnu gan pechod Adda ac Efa. Pechod dyn ni i gyd wedi ei etifeddu. Pechod sy'n golygu bod dynolryw gyfan fel Adda ac Efa wedi bod yn feistri ofnadwy ar y byd. Dyn ni'n parhau i fethu yn ein tasg ni. Mae dynolryw ar hyd yr oesoedd wedi bod yn feistri sydd wedi cymryd digonedd Duw a'i gamddefnyddio fe, fel bod gan rai ormodedd a rhai angen difrifol. Nid digonedd Duw yw'r problem, ond pechod dyn yw'r broblem. Dyw'r byd sydd o'n cwmpas ni ddim fel mae e fod. Ond mae yna newyddion da i'r Cristion wrth i ni feddwl am hyn. Mae gennym ni obaith ar gyfer y dyfodol drwy waith Iesu Grist. Ac nid gobaith yw hi y bydd dynolryw rhyw ddydd yn sortio hi mas, yn trawsnewid ei hun mwyn edrych ar ôl y greadigaeth yn iawn. Nage, dyw hwnna ddim yn mynd i ddigwydd. Nid rhyw obaith sydd gyda ni mewn gwleidyddiaeth sy'n golygu bod digon ar gael i bawb. Na, dyw hwnna ddim yn mynd i weithio chwaith. Mae gyda ni obaith mewn dyfodol gwahanol. Mae gyda ni obaith sydd gymaint yn fwy na hynny. Dwi'n gobaith ni ddim yn dod gan be all bobl gwneud, ond yn hytrach o beth mae Duw wedi gwneud a beth fydd Duw yn gwneud. Ein bod ni i gyd wedi troi cefn
ar ddiw, ein bod ni wedi gwrthryfela yn ei erbyn a dilyn ein chwantau am dyheadau ni'n hunain, yn lle plygu i Duw fel arglwydd. Mae yna faddeuant ar gael i ni. Ein bod ni i gyd, pob un ohono ni, wedi syrthio'n fyr o gyfraith perffaith Duw. Mae Iesu Grist, Duw y Mab, wedi dod i'n byd a chyflawni'r gyfraith yn berffaith. Mae e wedi byw'r bywyd perffaith doedd ni ddim yn gallu, ond trwy ffydd mae e'n cyfri'r bywyd hwnnw i ni, fel ein bod ni yn gallu cael ein datgan yn gyfiawn ger bron Duw y Tad. Mwy na hynny, ar ôl iddo fe fyw bywyd perffaith, fe farwodd e ar groes. Y di-eog yn marw yn ein lle ni, yr eog, yn cymryd y gosb dyn ni i gyd yn ei heiddi. Fe farwodd Iesu yn lle pechadu, a hynny er mwyn i ni dderbyn maddeuant pechod. Ond oedd stori Iesu ddim yn gorffen fyna. Trydiau'n hwyrach, fe gododd Iesu o'r bedd, yn dangos bod ganddo fe awdurdod dros hyd yn oed farwolaeth, ei fod yn dduw. A thrwy i ni gredu yn ei fywyd, yn ei farwolaeth ac yn ei atgyfodiad, fe allwn ni dderbyn bywyd tragwyddol gyda fe. A dyna beth yw ein gobaith ni. Dyna beth yw ein gobaith ni fel Cristnogion. Bywyd tragwyddol gyda Duw. Nid yn y byd syrthiedig yma, ond mewn creadigaeth newydd. Creadigaeth sydd heb bechod, heb farwolaeth, heb ddagrau hyd yn oed. Wrth i ni edrych ar ein byd syrthiedig ni, dyma obaith mae rhaid i ni ddal yn dyn arni. Bod Duw wedi addo ac yn mynd i draws newid pob dim. Bod yna ddyfodol perffaith i ddod. Dyfodol fedrwn ni byth i ddychmygu'n llawn nawr. Dyfodol lle fyddwn ni yn moli Duw ac yn ei weld e wyneb yn wyneb am dragwyddoldeb. A wrth i ni ddadbacio ein darlleniad ni heddiw, mae rhaid i ni yn naturiol sôn am y dyfodol llawn gobaith sydd i'w ddod. Ond mae'r darlleniad hefyd yn berthnasol ar ein cyfer ni heddiw nawr. Yn gyntaf, pob un ohonoch chi yn bobl sydd wedi eich ffurfio gan Dduw. Mae yna gysur enfawr yn hynny. Mae Duw y bydysawd, Duw sydd wedi creu pob dim, wedi dewis eich creu chi yn fwriadol ac yn bwrpasol. Mae e wedi rhoi chi at eich gilydd yn bwrpasol. Nawr wrth gwrs, dyn ni yn bobl syrthiedig. Dyn ni yn bechaduriaid. Ond dyn ni dal yn bobl sydd wedi cael ein creu ar lun a delw Duw. Mae yna wirionedd anhygoel yn y ffaith bod Duw wedi ein ffurfio ni, wedi ein creu ni, wedi ein siapio ni. Mae Duw wedi ffurfio, ond dydy Duw ddim yn stopio fyna chwaith. Ie, mae e wedi ein creu ni a'n ffurfio ni, ond fel y greadigaeth, dyn ni angen cael ein llenwi. Ein ni'n bobl syrthiedig, a chanlyniad hynny yw gwagedd yn ein bywyd ni. Emptiness. A gwneud pethau'r byd byth llenwi y gwagedd yna. Wrth gwrs, ni'n treial llenwi ein bywydau ni gyda phobl, gyda phethau, gyda stwff, gyda gwneud pethau, gyda digwyddiadau ni'n wneud. Ond rhaid ni sylweddoli wneith y pethau yna byth lenwi'r gwagedd sydd y tu fewn i ni. Chi wedi gael y profiad, dwi'n siŵr, o fynd ati i wneud rhywbeth a meddwl, ie, wneith y peth yma dod â bodlonrwydd a phleser i mi. Hanner awr yn ddiweddarach, chi'n teimlo'n wag eto. Falle hyd yn oed yn difaru gwneud y peth, a'r oll i ni'n wneud wedyn yw ychwanegu euogrwydd at gwagedd. Mae'n bwnc difrifol, ond mae darlun o Domino's pizza takeaway yn un addas. Dwi'n ordro pizza yn meddwl, fydd hwn yn gwneud fy noson ni. Mae'r pizza wedi mynd, dwi dal eisiau mwy. Wrth gwrs, mae'r darlun yn un ysgafn, ond y gwirionedd yw hwn. I ni'n treol llenwi ein bywydau ni gyda pethau'r byd, nawn nhw ddim plesio.
Newn nhw ddim ein bodloni ni, newn nhw ddim ein llenwi ni. A falle bod ni ddim yn hoffi meddwl am hynny. Efallai bod ni ddim yn hoffi gwneud self-examination dwys. Achos mae sylweddoli'r gwagedd sydd y tu mewn i ni yn beth ddychrynllyd. Ond fel i ni wedi dweud, dydy Duw ddim wedi ein creu ni i fod yn wag. Dyw Duw ddim wedi eich creu chi mwyn i chi llenwi'ch bywyd chi gyda pethau'r byd. Dych chi wedi eich creu mwyn fod mewn perthynas gyda Duw. Mwyn i'ch bywyd cael ei lenwi gan ei bresenoldeb ef. Dyma beth yw pwrpas pennaf dynolryw. I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth drwy brofi'r llawnder sydd ganddo fe ar ein cyferni. Mae Iesu Grist yn dweud yn Efengyl Ioan ei fod wedi dod i roi bywyd i bobl, a hynny'n fywyd yn ei holl gyflawnder. Dim ond Iesu Grist sy'n gallu cynnig bywyd llawn i ni. Nawr efallai mae hwn yn rhywbeth nawch chi ond sylweddoli wrth i chi edrych yn ôl. Dwi'n credu ar yr achlasuron pan dwi wedi teimlo'n bell wrth Dduw oherwydd fy nghalon i neu fy mhechod i. Dwi wedi edrych nôl ac ysu am y cyfnodau lle dwi wedi profi'r cyflawnder yna yn Iesu Grist. Dwi'n gwybod bod Iesu Grist yn gallu llenwi eich bywyd chi oherwydd mae wedi llenwi fy un i. Dwi'n gwybod fy mod i'n fodlon ac yn llawn fy myd pan dwi'n cerdded gyda Iesu Grist. Oherwydd dwi wedi profi e. Fi wedi profi'r heddwch dwfn, y llawenydd pur yma sy'n dod o gerdded gyda Duw, o nabod Duw mewn perthynas gyda Duw. Falle newn ni ond sylweddoli faint o lawnder sydd gan Duw ar ein cyfer ni wrth i ni edrych yn ôl. Sgwn i os oes unrhyw un fan hyn wedi colli golwg ar hynny. Sgwn i os oes unrhyw un ohono ni angen dod yn ôl at Iesu Grist oherwydd ein bod ni'n sylweddoli mor wag yw bywyd hebddo fe. Efallai ar ôl i ni gerdded i ffwrdd a cheisio llenwi ein bywyd ni gyda phethau eraill. Efallai bod amgylchiadau wedi cymylu eich golwg chi, wedi dwyn eich llawenydd chi. Dewch yn ôl at Iesu. Iesu sydd yn estyn allan ato chi ac sy'n dymuno i chi fyw yn ei bresenoldeb e, bywyd cyflawn gyda fe a phrofi gwir cyflawnder yn ei bresenoldeb e. Ar efallai bod chi'n meddwl am hyn i gyd am y tro cyntaf heddiw. Mae Iesu Grist, mae Duw wedi eich ffurfio chi, dych chi wedi eich creu gan Dduw, ond fyddwch chi byth yn llawn, fyddwch chi byth yn gyflawn heb Iesu Grist. Fyddwch chi byth yn profi bywyd sydd go iawn yn llawn tan i chi ddod at Iesu Grist a bod yn eich bodloni chi yn llwyr. Wel, sut mae gwneud hynny? Yn gyntaf, mae rhaid ni sylweddoli ein bod ni'n wag hebddo fe. Mae rhaid ni gyffesu ein bod ni wedi bod yn treial llenwi ein bywyd ni gyda pethau'r byd yn lle ceisio Duw ei hun. Os ydyn ni yn cyffesu ein pechod, ac os oes gyda ni wir dristwch, os ydyn calonau ni'n torri oherwydd ein bod ni wedi pechu yn erbyn Duw, a sylweddoli bod y pechod yna wedi ein gwahanu ni rhag y llawnder sydd ganddo fe ar ein cyfer ni yn ei berson ei hun. Mae Duw yn addo maddeuant. Mae'n addo ein derbyn ni berthynas iawn gyda fe a'n llenwi ni. Ond sut gall Duw wneud hynny? Wel, dwi eisiau ni feddwl am eiliad am geiriau Paul i'r Philippiad. Yn yr ail bennod, mae Paul yn dweud bod Iesu Grist wedi gwacau ei hun. Crist wedi cymryd ffurf gwas, bod wedi dod yn y cnawd a marw ar y groes yn ein lle ni. Fe nath wacau ei hun mwyn i ni allu cael ein llenwi ganddo fe. Nath ddioddef y gosb gweithaf, person di-eog yn marw ar groes Rhufeinig, mwyn i ni allu cael nid dim ond bywyd cyflawn. Drwy faddeuant,
a pherthynas personol gyda Duw, gyda Iesu Grist. Ydych chi wedi profi hynny? Ydych chi wedi profi bywyd yn ei holl gyflawnder? Dyna beth sydd gan Iesu Grist i'w gynnig. Dwi am orffen drwy rannu 2 adnod o lythyr Paul i'r Effesied. Dyma mae Paul yn ei ysgrifennu. Dwi am i chi a phobl Duw i gyd ddeall mor aruthrol fawr ydy cariad y Meseia. Mae'n lletach, yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Dwi am i chi brofi y cariad hwnnw, sy'n llawer rhy fawr i'w brofi yn llawn, mwyn i chi gael eich llenwi a'r cwbl sydd gan Dduw ar eich cyfer chi. Mae Paul yn gwybod pa mor ddigoneddus yw Duw, pa mor llawn yw cariad Duw. Mae'n rhy fawr i ni bobl feidrol ei brofi yn llawn. Mae'n fwy na digon i'n llenwi ni. Fe allwn ni brofi cariad Duw yn Iesu Grist. Beth mae profi cariad Duw yn gwneud? Wel, mae'n llenwi ni gyda'r cwbl sydd gan Dduw ar ein cyfer ni. Beth sydd gan Dduw ar ein cyfer ni? Llawenydd sy'n tarfu o'i nabod e. Heddwch o wybod ein bod ni'n saff yn ei ddwylo fe. Sicrwydd o ddyfodol yn ei ddoli e am byth. A teulu drwy ddod yn blentyn iddo fe a ddod yn rhan o'i eglwys e. Meddyliwch am y pethau hynny, y 4 peth yna. Llawenydd, heddwch, sicrwydd, teulu. Os ydych chi'n ceisio dod o hyd i'r pethau yna ar wahân i Dduw, fyddwch chi ddim yn cael eich llenwi ganddyn nhw. Fedrwch chi byth eu profi nhw'n llawn. Dim ond Duw a chroi gwir llawenydd, gwir heddwch, gwir sicrwydd a theulu tragwyddol i ni. Mae gan Dduw gymaint ar ein cyfer ni wrth i ni fyw mewn perthynas gyda fe. Mae gan Dduw pethau ar ein cyfer ni sydd wirioneddol yn mynd i'n llenwi. Nid pethau gwag, ond pethau sydd yn mynd i'n bodloni ni yn llwyr. Dyma'r her. I chi sydd yn credu, ac i unrhyw un fan hyn nad sydd yn credu. Mae Duw wedi eich creu chi, gyda phwrpas a gyda bwriad. Mae Duw yn cynnig bywyd llawn i chi. Ydych chi'n mynd i chaso ar ôl pethau gwag y byd ac esgeiluso profi cariad Duw sydd yn eich llenwi chi? Neu awnewch chi droi at Iesu Grist a chael eich llenwi drwy fod mewn perthynas a fe? Gadewch ni weddio. Arglwydd Dduw, i ni'n diolch bod ti yn Dduw sydd mor ddigoneddus. Bod ti yn Dduw, Arglwydd, sydd wedi ffurfio'r cyfan, wedi llenwi'r bydysawd. Bod ti wedi ein ffurfio ni, Arglwydd, a bod ti'n addo ein llenwi ni drwy dy nabod di. Arglwydd, i ni'n cyffesu, mae dim ond ti sydd yn gallu ein bodloni ni yn llwyr. Dim ond, Arglwydd, o dy nabod di y fedrwn ni dweud, ni fydd eisiau arno ni. Arglwydd, i ni'n gweddio, awn ei di hoelio'n sylw ni ar y ffaith yna heddiw. Awn ei di wneud i ni fynd o man myfyrio dros hynny, Arglwydd, bod gen ti gyflawnder ar ein cyfer ni. Ac Arglwydd, i ni'n cyflwyno unrhyw un fan hyn nad sydd wedi profi bywyd yn ei holl gyflawnder. A ni'n gweddio, Arglwydd, awn ei di gwneud yn amlwg i ni, i'r bobl hynny, Arglwydd, bod ti yn cynnig bywyd yn ei holl gyflawnder. Bod ti yn Dduw sydd wedi ei ffurfio nhw. Bod ti yn Dduw sydd yn cynnig ac yn addo ei llenwi nhw, Arglwydd. Ni'n gweddio hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Oedden ni'n mynd i ganu i orffen i'n gwasanaeth ni bore yma. Emyn 21 o'r llyfr yma. Wrth orsedd y Jehova mawr, plyged trigolion byd i lawr. Gwybydded pawb mae ef sydd Dduw, yr hwn sy'n lladd a gwneud yn fyw.
a sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fydda gyda chwi wrth. Amen.